Nyob zoo no kuv yog Nyiaj Foom hab tawm nyob xeev Michigan tawm tuaj. Tau pab ntsis xwb rov qab txug lub caij lub nyoog kuv tuaj rau ntawm lub xov tooj cua ntawm no hab tuaj muaj tej nyuag xov xwm coj lug mas tham saib muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim nyob rau ntawm lub ntuj peb nyob ntawm nuav. Mej tuaj lawm ces sab ntev ntev nrog kuv koom rau tom ntej hab. Tsis muaj caij muaj nyoog hlo li na, kuv yeej 44 44 xwb hab. Mej rau hauv ua sab ntev ntev nrog kuv koom hab tej zag kuv tuaj hab nrawm dlhau rau huv maj dlhau lawm lauj. Tej ntawd los kuj muaj hab os. Qhov xov xwm ua ntej tshaj ces kuv yuav muab has cov xov xwm kws tshwm sim nyob teb chaws Los Tsuas ua ntej tshaj plaws ces kuv yuav muab ntawm teb chaws Los Tsuas RFA kuj tau has tawm li no tawm tuaj nyob ntawm Kren Xais Xum Npum ntawm lub dam nyob ntawm Thaj Thoob, Thaj Thoob na yom, Thaj Thoob lub dam nyob Nab Aus na. Ntawd ces tam sim no cov laj mej pej xeem es tshuav ob lub u thaum u nyaj tshwm sim kawg mas has tas 98 mas tau raug teeb meem. Tom qab no lug ces tas 38 ntawd ces raug lub dam ntawd kuj tau pab cuav lawm hab. Tab sis tam sim no ces xov xwm kuj has tawm nyob RFA tawm tuaj has tas tshuav 67 tus neeg tam sim no puab kuj tshaib plab tshaib nqhis lawm rau qhov aav dlej tau lug nyab puab tej laj tej teb tag lawm ces puab tej qoob tej loo los puab ua tau tsawg tsawg hab tsis zoo li qub. Ces tam sim no mas cov 67 tus neeg ntawm no mas puab yeej xav tau kev pab cuam lug ntawm lub tuam txhab, lub tuam txhab kom lub tuam txhab cia li tuaj pab xwb. Lub tuam txhab no yog lawv Npom Thoom Intergroup ntawm no cia li tuaj pab puab txuj kev noj kev haus, tab sis lub tuam txhab los yeej tsis has tas naj nub tiv tauj puab ua ntu quas zus lug, tab sis lub tuam txhab yeej tsis tau pab cuam ntawm 67 tus neeg ntawd hlo li. Tam sim no 67 tus neeg ntawm no nyob rau xyoo nuav kawg ces puab yeej tshaib plab tshaib nqhis heev li lawm. Ua ntej kws lub tuam txhab Npom Thoom Intergroup ntawm no yuav muaj rab peev xwm yuav lug mus tsim tsa lub dam ntawd hab yuav muab tsoo tuaj tshab ua tus pheem kas tshab lawm no mas yuav tau them tej nuj nqis kom tag thuav mas txhaj yuav tso cai. Tab sis tseem yog li ntawd lawm los lub tuam txhab no yeej tsis tau quav ntsej quav ntswg yeej tseem tos ib hnub dhau ib hnub li. Ces tam sim no laj mej pej xeem kuj tau qw tawm tuaj moog lawm saib tej nom tej tswv nyob rau ntawm kheem Xais Xus Npum los yog kheem Xais Xus Npum los Xeev Khuam ntawd puab yuav has li cas tawm tuaj moog. Puab xav tau ntsab tau mov noj, xav tau ub tau no, tab sis lub tuam txhab yeej tsis ua tus leeg paub ces nqe tau pem sij ntawd li, tsuas yog dlaag ib hnub dhau ib hnub xwb no. Xov xwm kuj has txuas li ntawm no tawm tuaj nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas ces nyob rau peg Npaum Kaub kab, tub ceev xwm kuj nteg tau li plaub tug na yawm txiv neej. Plaub tug txiv neej ntawm nuav tau thauj li muaj plaub lub tsheb, peb lub tsheb mas peb lub tsheb ntawd mas tau thauj li 651 kilogram yog cov crystal meth. Tab tom yuav xa cov tshuaj ntawm no moog rau ntawm sab Luas Nab Thas. Luas Nab Thas yog lub plawv kws yuav tau nqa cov khoom no moog txug rau ntawm thaj chaw ntawd nyob rau ntawm Moos Loos Xais. Ces nyob ntawm Moos Loos Xais ces yuav xa moog rau ntawm Luas Nab Thas ces tub ceev xwm thiaj li nteg tau peb lub tsheb ntawd mas muaj 5 lab kib hab tseem nteg tau plaub tug tuab neeg. Cov tub laj tub teb thaum lub caij nyoog tub ceev xwm nteg tau puab kuj muab nyaj coj los xab tub ceev xwm, tab sis tub ceev xwm tsis kam yuav puab tej nyaj ntawd li. Ces tshawb ntxiv moog ces kuj tau li 11 lub xov tooj hab tseem tau tej nyaj tau ub tau no ntau yam ntau tsav mas cov tshuaj ces yeej yog tshuaj zag ntawm nuav yog ib zag ntau kawg nkaus, yuav xa moog kuj txug rau ntawm Luas Nab Thas. Tam sim nuav yog has tas yuav muab 651 kilogram cov ice, cov crystal meth ntawm nuav coj lug moog, cov yam ice no na yom, coj lug moog muag tag nrho mas ntshe yuav tau 600 million baht, ntau heev li no na. Puab yuav, cov tub ceev xwm puab tsis kam yuav cov nyaj xab ntawd vim txhij puab xav taug qaab tau lw saib tus tswv yog leej twg hab cov mej lub luj ntawd yog leej twg, rau qhov zag no yog ib zag kws ntau heev ne. Es cas peb mam taug qaab tau lw mus ntxiv saib cov xwm txheej es tam sim no tau tshwm sim nyob rau ntawm Npaum Kaub Luas Nab Thas ntawd saib puab yuav coj mus has li cas ntxiv hab. Nyob rau ntawm Huas Phas ces kuj muaj cov teeb meem tshwm sim zoo li ntawm nuav tawm tuaj moog has tas Huas Phas cov chaw yug tsaj tej ntawd, tab sis cov tsaj muaj mob heev no na. Cov tsaj muaj mob, ces cov tsaj ntawd muaj mob tab sis nws lub huas pha xam nws ntawd ces rub cov txiaj tsaj ces muaj phab nyaj es tau tshawb nrhav tau muaj 70 tawm tus tus nyuj twm tej ntawd yeej muaj cov tsaj li ntawd, tam sim no phooj ywg tsis pub kuv muab tej nyuj tej twm coj los tua nkag rau taj laj li. Xyoo tag los kawg xwb muaj 960 tawm tus nyuj tus twm kuj tau muaj cov phab nyaj tus aws nyob rau huv puab. Yog li ntawd tam sim nuav nyob rau huv lub xam nws ntawd puab xaav kom yuav tsum tau tiv thaiv kuas zoo zoo heev. Cov tuab neeg ua rij ua num nyob rau ntawm cov saib cov tsaj ntawm nuav ces nyob muaj plaub nyuag chaw chaw nyob rau huv xwb, ces puab yeej ua num tsis tag, tsis tu ncab tu ncua kawg nkaus li. Xov xwm nyob rau hauv Moos Las Khees Ub Doos Xais kuj tau has tawm li ntawm no tas nyob rau ntawm Moos Las Khees Ub Doos Xais ces has tas tam sim no muaj cov nom kooj, cov nom kooj mas ntau heev nyob rau tom tej hav zoov. Yog cov kooj no tau ya lug rau thaj teb thaj laj twg ces cov qoob cov loo ntawd yeej raug nws cov kooj ntawd muab noj tag huv tib si. Tej nus tej tswv los yog cov tuab neeg tua tshuaj es yuav tua kuas tej kooj ntawd tuag mas muaj ntau ntau thaj chaw nyob ntawm tej roob tej hav tej toj roob hauv pes, puab kev tsheb los mus tsis txug, puab yuav aub tshuaj mus los nyav mus tsis tau. Cuam kawg cuam kawg kawg nkaus li mas cov kooj kuj yuav tua tsis tau tag li. Tag nrho ntawm Ub Doos Xais ntawd mas cov kooj ntawd tsuas yog puab tej tshuaj ntawd tsuas yuav tua tau li 30 feem pua xwb, tsuas tshuav tias 70 feem pua mas yeej tseem luj hlub nyob rau tom tej hav zoov. Tam sim no nyob rau ntawm Moos Las Khees Ub Doos Xais ntawd tseem thov kom nus tswv nyob rau Nab Qhoos Vias Cas huv xa tshuaj tuaj mus ntxiv hab saib puas yuav paab cuam tau, rau qhov cov tshuaj ntawd los kuj yuav tsawg zuj quas zug hab tag zuj quas zug lawm. Ces lub tom qaab ntawd ces kuj yog tus los nais nyob kwv seb toj roob hauv pes tej tsaj ntawm nuav yawg Khab Npus Hwm kuj tau mus saib ntawm Moos Las Khees Ub Doos Xais ntawd, nws kuj has tas tej zag yuav paab cuam tuaj mus hab yog kooj ntawm nuav yog ib co tsim tau teeb meem luj kawg nkaus nyob rau ntawm lub xeev Ub Doos Xais. Tag nrho ntshe yuav yog 63 es tab aav, mas cov kooj ntawd yeej nyob hab nyob raug ntau ntau tsev tuab neeg xws li 42 tsev tuab neeg tej qoob tej loo nyob rau ntawm Ub Doos Xais ntawd mas cov kooj yeej tau mus noj tag li 60 feem pua, mas tej qoob tej loo kuj tau pes sij huv tub quas si li lawm. Uas nyob rau ntawm tej qhov chaw tes tej tsiv tej yim kuj tau poob li 50 feem pua tej qoob tej loo es tej kooj ntawd tau los mus noj mas puab yeej muaj kev pes sij, cov pes sij tsawg tsawg mas tsawg kawg nkaus rau thaum twg cov kooj ntawd tau lug moog lawm no ces cuag li txawj sib tham hab txawj sib hu xov tooj, ces puab tau tuaj mus rau thaj chaw twg cov zaub hab cov pob kws cov nplej twg qab ces puab yeej loo ya nrov nthwv nrov nthwv los mus ua nws tag nrho tag nrho. Nyob rau ntawm Moos Phu Khuam Luam Phab Npas kuj muaj cov teeb meem li ntawd tuab yam nkaus, muaj xya lub zej lub zog mas tag nrho yog 300 hab 42 es tab aav nyob rau Moos Phu Khuam ntawd mas txhua txhua xyoo yeej muaj teeb meem, cov kooj ntawd yeej tau yog rov rov sab lug mus noj puab tej qoob tej loo huv tub quas si li. Yeej muaj kev pes sij ntawd ua ntu quas zuj lug. Yog li ntawd yuav paab cuam tej nuav los yeej nyob cuam kawg cuam kawg kawg nkaus li, yeej tua tsis tag hlo li. Tag tag ces yuav muaj tej tshuaj ntawd hab moog tau tag nrho tej thaj chaw li 300 tawm es tab aav tej ntawd li ces puab yeej muaj rab peev xwm yuav tua tau hab paab tau tuab yam nkaus li hab ntag. Nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas ces cov zaub mov muag rua tom tej tab laj xws li cov khoom nyob rua tej kab poos lauj, tej khoom noj khoom haus lug muab ua tej kav ntawv, lug mus rua tej nyuag nab pas nab xib yub, lug mus tej nyuag pem thaj ntau yam ntau tsav es tub tag hnub nyoog lawm mas thoob plaws ntawm lub teb chaws Los Tsuas mas tsuas yog su noob su mos ntau zuj quas zug xwb. cov khoom cuav ntawd mas yeej siv ua ntu quas zus nyob rau xyoo 2018 ntawm no mas muaj ntau tsawg tsawg zuj quas zus lawm, tab sis nyob rau xyoo 2017 ho 2016 mas ntau heev. Cov khoom noj es xa tuaj los muag thoob plaws ntawm lub teb chaws Los Tsuas es taag hnub nyoog lawm yog muab xa tag nrho ntshe yuav raug cov tus nqe kos peev li 10,000 lab kib. Es yeej tuaj tag hnub nyoog li lawm, tab sis tsis muaj cov tub ceev xwm kws muaj tej txuj ci paub txug has tas cov khoom noj khoom haus ntawd tag hnub nyoog los tsis tag hnub nyoog, tsuas yog ob peb nyuag nyob rau ntawm khuam mi ta pham ntawm Nplog hab Noom Qhais ntawm Vias Cas ntawd txhaj le muaj tej txuj ci ntawd xwb. Ces tej tub ceev xwm tej tub neeg tau mus tshawb nrhav tej khoom noj khoom haus kws tau tag hnub nyoog no los yeej tsis tau tau muaj cov txuj ci kws paub txug ntawm ces cov khoom tau tag hnub nyoog lawm. Uas nyob rau huv nab qhoos Vias Cas, Vias Cas Times kuj has li ntawm nuav tawm tuaj moog tuab yaj nkaus has tas xyoo nuav kag cov nyaj tau tshwm sim tuaj, nyaj cuav puab luam cuav mas kom has rua suav qhov chaw paub has tas rov qaab tshwm sim tuaj lawm. Cov nyaj cuav mas paub mas paub li ntawm nuav ib, koj muab tseem tub kag no ces cov xim tawm plaws hab ob tuaj moog cov ntawv ntawd tuab tuab, cia li luam sab tod luam sab tod muab txav xwb, nws tsis nyag hab nws tsis muas li cov nyaj tag tag. Peb tuaj moog yog koj muab quav kag cia li quav li tseem ntawd xwb, nws quav rov qaab lug los nws cia li muaj kaab li lawm, nws quav moog quav lug ces ntsuag kag tua plaub kag li lawm. Tam sim nuav ces tej nom tej tswv nyob rau huv thab na khas puab kuj tau ceeb ceeb toom li nuav ntawm tuaj moog has tas yog leej twg tus twg rau ho tau tej nyaj cuav ntawm nuav los kuv yuav tsum tau muab qha rau tub ceev xwm, qha rau thab na khas paub. Yog thaum puab tau lawm puab ntshai puab qhov nyaj pluj xiam, ces puab feem coj mus siv ntxiv lawm hab puab tsis kam muab coj los moog pov tseg. Ces ua li nuav ces feem moog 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 tuaj lawm, rau qhov thaum puab poob nyaj poob khoom lawm ces puab yuav tsum muab dlaim ho coj mus siv rau lwm qhov lawm hab no na. Ces qhov nuav yog qhov yuav dlaws tsis tau cov teeb meem nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Yuav dlaws tau mas yog leej twg tau kag lawm tej yam zoo li nuav lawv tau qha rau tub ceev xwm, qha rau tej nom tej tswv paub mas txhaj li yuav tav tej dlej tej num hab no. Yog tsis li ntawd ces cov dlej cov num ntawd yeej yuav tsis tav lawv li lub sab xav li. Xov xwm kuv has txuas li ntawm nuav tas kuv muab siv sawv tes ntsuav rau qhov tsav yim kuv lub sij hawm rau tsis txaus pes tsawg hab, mej tsuas ho ua sab ntev rau kuv na. Teb chaws Los Tsuas ces kuv muab tau tuab zag xwb ces kuv muab tso tau ua ke, lwm qhov ces kuv muab pem muab nrag tuaj moog ces ib chim ces kuv cia li rov qaab nrhav tsis tau li lawm. Xov xwm kuv has tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Malaysia. Malaysia mas BBC News kuj has tawm tuaj tam sim no muaj kev teeb meem pib muaj luj quas zug. Najib Razak nws kuj tau yog tus poob nom poob tswv yog rau twg 62 xyoos ntawd nws kuj tau lug ua nom ua tswv tom qab nws tau tso ib tug tuab neeg lug mus tawm tsam kws yog Najib ntawm nuav ces ntawm nuav mas thaum yog Najib muab nws coj mus kaw qhov taub os ces nws thaum yawg doctor ntawm nuav tau yeej ces muab yawm nuav tso lug, yawm nuav tau lug mus tum yawg Najib ntawm nuav ruaj kawg nkaus li hab lab mej pej xeem kuj zoo sab kawg, lab mej pej xeem has tas tom ntej ntawd nuav moog ces yawg yuav tau lug muab ua nom ua tswv rau qhov yawg doctor ntawm nuav los muaj hnub nyoog lawm. Tub qhov yuav ua kuam yeej no ces yeej tsis muaj yeej li, yuav tsum tau lug mus txhawb nqa. Yawg puv thaub laug mas puv thaub laug txhaj li muaj yeej xwb, rau cov muaj koob muaj npe no ces Najib Razak nws muaj npe kaw qhov taub taag li lawm. Tam sim no ces puab yeej txwv txav nwg kag, tsis pub nwg tawm txawv teb chaws hab tej nom tej tswv tau tso cov tub ceev xwm mus tshawb nrhav nwg lub vaj lub tsev, nwg tej khoom kws zoo zoo, khoom kws muaj muaj nuj nqes tej ntawd hab puab coj lug mus kis laib has tas tej ntawd saib nws tau qhov twg lug, leej twg rua ho muab rua nws, nws muab nyaj qhov twg mus yuav, yog tej nyaj ntawd rua ho lug qhov twg lug hab. Tam sim no kuj yuav tsum tshawb nrhav li ntawd. Yog li cas nws yuav muaj khoom ntau ua luaj hab nws yuav muaj khoom zoo tag npaum, nws lug ua nom ua tswv ces nws kuj tau tuav tuab neeg, cov tuab neeg nyob tom tsev qhov taub los kuj tawm lug ua pov thawj has tas nws tau tuav coob leej ntau tug, lam tau lam tuav tuab neeg ua tuab quas si, coob tug los kuj tas nws noj nyaj noj txaj, nws siv hwj chim. Ces tam sim no puab yeej txwv txav tsis pub nws tawm txawv teb chaws hlo li. Nyob rua huv teb chaws Malaysia mas muaj ob paab phaj kas mws, ib paab xim lab ib paab xim dlaaj hab os. Paab Xim Dlaaj no ces mus tuaj Suav na, ces cov nuav yog siab Suav xwb os. Ces lug mus nyob rau Malaysia ntawd ces nws tuaj Suav tog xwb. Paab Xim Lav no mas nws tuaj Yurupes na, xws le Askiv tau muab Ekaraj ua lub teb chaws Malaysia. Yog le ntawd, tam sim nuav Paab Xim Lav yog paab kws muaj yeej. Ces Paab Xim Lav ntawm nuav mas puab tig ceev kawg nkaus hab puab yuav tshawb nrhav cov tuab neeg noj nyaj noj txag hab puab taab tom yuav tsum tig rov qaab lug rua sab ntawm Europe, lug rua sab Amelikas nuav. Puab yaav taag lug lawm no ces Najib Razak ntawm nuav ces nws yeej eej rua Suav ntau xwb hab nws txhawb Suav xwb, nws yeej tsi has txug Suav ib yaam dlaab tsi kws Suav ua yuam kev hlo le. Hab cov nuav yeej noj nyaj noj txag hab nkhaus heev le no mas. Ces tam sim nuav cov xeeb meem no txhaj tshwm sim le, tam sim nuav puab txhaj yuav tsum tsi pub nws tawm ib qho qhov twg hab tsi pub kom nws moog txug qhov twg hlo le. Ces tam sim nuav nws kuj yuav poob rua, nws kuj yuav taug dhau kev nyem hab tam sim nuav puab yuav taab tom nrhav saib yuav le caag muab nws kaw tau na. Puab yeej nrhav txug txuj kev noj nyaj noj txag, tej khoom tej aav, tej vaaj tej tsev, tua tuab neeg, nyag tua tuab neeg, lam txim rua lwm tus tuab neeg. Tam sim nuav ces kev tsi sib hum xeeb nyob rua ntawm lub teb chaws Malaysia ntawd mas luj zuj quas zug tawm tuaj, cas saib tus ka moos no saib yuav tuav tau moog hov ntev le caag tom ntej hab. Xov xwm kuv has txuas le ntawm no tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Philippines, tus kab xuav kas tas pab thej tau chim sab rua lub teb chaws Suav kawg. Lub teb chaws Suav nws tau thauj cov foob pob txawm foob pob hab tau coj cov nyoob hoom ua rog kws muaj tham xab maim kws Suav nyag tsim tau tam sim nuav tej kam paaj kws muaj rog cov radar kws nteg tau ua kaab thu hab saum qaum ntuj. Tsi taag le ntawd lub teb chaws Suav los kuj tau yav nyoob hoom hlab Philippines tej cam dlej ntawd yaam tsi ntshai tau qaug hlo le. Tam sim nuav lub teb chaws Philippines cov tus kab xuav kas tas pab thej nuav tsi txaus sab txuj kev Suav tau laav ua taag nrho South China Sea ntawd tsi yog Suav le. Tej ntawd yog npij looj rua Taiwan, Brunei lug moog Philippines, Thaib, Philippines, Malaysia lug moog rua Nyab Laj taag nrho Suav dlawg le. Tsi nyog Suav yuav lug moog siv ua le Suav yog tug tswv ntawm South China Sea ntawd. Rua lub caij nyoog ntawd Amelikas hab ntau ntau lub teb chaws kuj tau ceeb toom rua lub teb chaws Suav txuj kev nws lam quas qeeg hab nas tsaam quas qeeg hab siv lub hwj chim lug moog caij tsuj le ntawm nuav. Es tam sim nuav mas nyob rua Philippines ces Philippines pum qhov teeb meem thaum u Suav yuav tuaj moog tsim mas Suav has rua Philippines has tas Suav tuaj ua lub nyuag tsev khu mob nyob qhov ntawd hab qhov chaw sam roj rau ntawd es kom cov kam paaj tuaj moog nuv ntseg nrhav noj nrhav haus ntawd, leej twg muaj mob tej kam paaj tau puag tsi muaj roj lawm lug moog sam roj ntawd xwb. Tom qaab no ces paub tas puab coj rag phom nyoob hoom ua tsuv ua rog ces radar nws coj lug moog teeb rua ntawd le ces tom tig lig dhau lawm os. Ces ca saib yuav zoo le caag, lub xam txog ces plaub ntug tub txav txim taag rau puab los puab pheej tsi ua kom puab yeej. Thaum Duterte tau lug ua nom ua tswv ces Duterte tau raug kwv qai lug ntawm lub teb chaws Suav ces ca le ua tuab tug tuab neeg tsi hnov dlaab tsi, tsi pum dlaab tsi, tsi paub dlaab tsi ces zoo le nuav tag. Tus xwm kuv has txuas ntxiv le ntawm nuav no, Kaus Lim Qaum Teb, tam sim no Kaus Lim Qaum Teb kuj tau chim sab kawg nkaus heev rua qhov Kaus Lim Qaum Teb tam sim no ntau lub 4 hlis ntuj vas thib 27 2018 es tau tuaj ntsib yawg Moon Jae-in hab Kim Jong Un tau tuaj mus sib ntsib nyob rua ntawm DMZ thaaj chaw. Thaum nyob rau DMZ thaaj chaw ntawd no ces tham tau hum xeeb zoo kawg nkaus. Tam sim no Kim Jong Un puab kuj tau chim sab, chim sab tuav lub teb chaws Kaus Lim Qaab Teb hab lub teb chaws Amelikas. Kaus Lim Qaab Teb yeej tsi theem Amelikas hab pheej tseem nrug lub teb chaws Amelikas ntawm nuav kaum pas nyob rua lub 5 hlis ntuj vas thib 14 txwm ncua vas thib 25, tseem siv tej nyoob hoom tua rog kws zoo tshaaj plawg hab tseem tuaj yaa li pis kaag nyob rua ntawm ze ze ntawm Kaus Lim Qaum Teb ntawd le. Ces ua rua Kaus Lim Qaum Teb ntawd tau ntsawv ntsawv sab kawg ces Kaus Lim Qaum Teb kuj tau tshib tub rog hab maj ceev nrooj tuaj rua cam teb mas tsi zoo li qub lawm na. Ces Kaus Lim Qaab Teb los kuj txhawj xeeb ces Kaus Lim Qaab Teb kuj rov qaab tshib tub rog, rov qaab mus nyob pab cam nab thib Hais tias qhov kws ua tej kev sib tham nyob rau lub 4 hlis ntuj vas thib 27 lug txug rau tam sim nuav ces yeej tsis muaj qab hau dlaab tsi le. Ces ca le tsis muaj qab hau le lawm ces ca tau muab lawb lawm ces tam sim nuav Kaus Lim Qaab Teb Moon Jae-in los yuav tuaj ntsib Donald Trump. Tsis taag le ntawd, Kaus Lim Qaum Teb tseem chim sab heev tej zag yuav muab txuj kev kws sib tham nyob rau Singapore lub 6 hlis ntuj vas thib 12 2018 ntawd tshem tawm ua tub quas si, vim has tas txhua yaam txhua tsaav mas ua lawv le Amelikas lub sab nyam xwb ces tam sim no Kaus Lim Qaum Teb ntawm txawm threat Kaus Lim Qaab Teb has kev yuav ua tsov rog rau yav tom ntej hab. Tab sis nyob rua txhua xwm kuj tawm ntau ntau qhov tawm tuaj mus has tas tam sim nuav nyob rua Kaus Lim na, nyob rua Kaus Lim Qaab Teb ntawd, Kaus Lim Qaum Teb ntawd mas Kaus Lim txhawj xeeb txug kawg Kim Jong Un mas nws txhawj mas txhawj le nuav, nws txhawj has tas tom thaum u Libya Gaddafi tau lug moog leeg rua nplaj teb es muab nws cov nuclear thaum mas Libya lug moog ua nuclear hab. Ces tom qab ntawd tuab neeg tub tuaj muab nws Gaddafi nws nuav tuav tuag tuab yaam nyob rua Libya thaum le nuav mas nws ntshai ntshai tsam ntsis tsuas ho muaj tej teeb meem zoo le ntawd tshwm sim. Tom qab ha hum taag muaj tej rag phom foob pob tej nuav tshem tawm ua tub quas si lawm ces Kaus Lim Qaum Teb ntawd tsam ib ntsis yuav raug tua ib yaam le Gaddafi hab. Nws kuj ntshai qhov nuav kawg nkaus. Tuab lub caij nyoog nuav nyob Amelikas teb kuj has tawm tuaj mus has tas tom qab yawg Kim Jong Un nuav moog ntsib Xi Jinping tej zag qhov nws pauv sab ntawd mas ces yog Suav yeej tau ntxhi rua nws lub pob ntseg ua le caag lawm. Thaum Mike Pompeo nws tau moog rua pem es tau moog sib tham mas yeej teem tau lub hnub nyoog lub 6 hli ntuj vas thib 12 2018 hab tau tso peb tug tub neeg raug txim nyob rua huv tsev qhov taub tawm lug ua tub quas si. Hab yog nws kuj tau tham sib hum xeeb lawv le lub sab nyam ntag, tab sis thaum nws mus rua Suav teb lawm ces zoo nkaus le pauv tej lug nuav taag lawm ces muaj tswv yim txhua tshab lawm hab na. Ces tam sim nuav yog ib qho sov txuj kev sib tham ntawd yuav zoo le caag nyob rua hnub nuav kag. Xuv xwm kuj has tawm nyob rua ntau ntau tshooj tawm tuaj moog nyob tim tsev dlawb Washington Post kuj tau has tawm tuaj moog has tas nyob rua ntawm Amelikas Donald Trump kuj has tas Donald Trump yuav tsis ua le nyob rua ntawm lub teb chaws Libya. Donald Trump xaav kom nws yuav tau ua nom ua tswv nyob rua Kaus Lim Qaum Teb ntev ntev mus rua yav tom ntej no, hab yuav tsis ua le ntawm Libya no. Ces tej lug no tej lug kws cog hab Trump yuav tsis ua le ntawd no, tab sis Amelikas teb no ces ca mam sis tham mus saib yawg Kim Jong Un ntawm nuav puas yuav hloov nws lub sab, tas kom xob hloov sab yeem meem Amelikas tseem nyob tog rua hnub 6 hli ntuj vas thib 12 2018 ntawd saib txuj kev sib tham txuj kev sib hum xeeb ntawd saib yuav moog tau le caag kom ua tub zoo xaav hab tsis xob lam muab tso tseg no. Kuv xa tej xuv le ntawd mus rua Kim Jong Un hab, tab sis saib Kim Jong Un puas yuav ua tau le ntawd hab los tsis ua na. Nyob rua Xinhua News kuj has tawm le ntawd nuav nyob rua ntawm Cuba tes Xinhua News has tas Suav kuj tso Suav ib co tuab neeg txawj ntse tuaj mus tshawb fawb txug txuj kev kws nyob rua hnub Friday taag lug lawm mej cov kws caum kuv tes muaj ib lub nyoob hoom tau poob nyob rua Cuba na, es thaum nws yaa tawm plawg kawg xwb ces nrov quag rua nram qab ha, ces kuj raug 150 leej tau tuag ces muaj peb tug kuj yog qhov caj qhov tuag sib npaug le na. Kuj tshuav peb tug lady kuj tseem caj caj coj mus pw sab tom tsev khu mob hab. Tam sim nuav puab taab tom taug saib yog le caag lub nyoob hoom Boeing ntawm nuav rua ho yuav poob le ntawm nuav. Lub nyoob hoom ntawm nuav ces Cuba qev ntawm txawv teb chaws coj lug moog siv xwb, hab lub nyoob hoom ntawm nuav mas yeej tsis coj moog kuaj le no los mas feej yav taag zug le yeej tsis xa tuaj moog kuaj hlo le, ces yeej tsis maintenance lub nyoob hoom ntawd le. Ces qhov poob ntawm nuav mas puab tseem tom qaab tau lug puab tseem tshawb saib ntawm lub black box ntawd tsuas yuav khav tau tas lub nyoob hoom poob zag ntawm nuav zoo le caag. Nyob rua hnub nuav hab nag mo kag no ces puab kuj ua Kuv tsheej yus txug cov kws tuag lawm, cov kws tuag ntawd kuj muaj coob tug, kuj yog tuab neeg tsim txaj, cov txiv plig kuj muaj coob tug nyob rau huv kuj tau tuag ua ib xyo lawm hab. Tas peb tug kuj yog qhov caj qhov tuag sib npaug nyob rau cov tsev kub mob, es tas Suav kuj yuav tau tuaj mus rau ntawd. Nyob rau Venezuela kuj muaj kev xaiv nom xaiv tswv tas taag lawm, Maduro tsis rov qaab muaj yeej. Tam sim nuav mas nyob rau huv Askiv rab xuv xwm kuj has tawm tuaj mus, Maduro xwb muaj yeej ntawm nuav mas tsis yog lug rau nws txuj kev ncaj ncees, lug rau nws txuj kev khib laj khib koos siv lub hwj chim hab tau qw, ces yeej tsis muaj cov phav faim qhab tuaj xaiv li, tsuas yog nws paab nws pawg hab cov tuab neeg ntshai ntshai tuaj ntshai nws es txhad tuaj xaiv xwb. Ces Maduro tsis rov qaab tau lug ua term ob tom ntej ntawm nuav mas tam sim no cov xuv xwm kuj has tas yog txuj kev yeej zag ntawm nuav los yeej yuav tsis tawv txav hlo li, yeej zoo li qub hab xwb. No ces cov xuv xwm kuj has tawm tuaj mus has tas yog kev yeej, yeej yog kev khib laj khib koos xwb. Amelikas hab lub teb chaws Suav kev sib tham, mej cov caum kuv tes lub vas thiv taag los mej yeej paub tseeb meej lawm has tas Amelikas cov tub lag tub luam luag moog nrug rua Suav ob tug tuab neeg tseem ceeb sawv kev ntawm Xi Jinping tau tuaj has tham txug Amelikas lub US Commerce nyob rua ntawm Amelikas teb saib txuj kev pauv lag luam mus mus lug lug ntawm nuav kuj tham ntau ntau yaam kuj sib hum xeeb lawm hab, tab sis muaj ntau ntau yaam mas tseem yuav tham ntev ntev mus rua yav tom ntej vim tsis ua tuab zag yuav tham kom hum xeeb mej yeej tsis tau, tab sis yug ntau qhov kuj yog has tau hum hab has tau zoo lawm hab no los mas. Es cas peb maj moog taug taug moog ntxiv saib rua ho yuav zoo le caag hab na. Xuv xwm kuj has le ntawm nuav txuas ntxiv le ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rua ntawm, nyob rua lub vas thiv taag lug kag ntawm nuav ces nyob rua ntawm BBC News India tau has tawm tuaj moog has tas nyob rua Kashmir ntawm nruab nrab ntawm Pakistan hab India, ob tug lug sib lam has tas koj tua kuv, kuv tua koj, koj xub tua kuv, kuv xub qheb phom rau koj, nws puab sib tua yam ntev loo li 25, 20 tawm nas this hab os. Ces laus sib tua taag lawm no ces kuj muaj 11 tug tau tuag, hab 10 tug kuj raug mob, muaj plaub tug laj mej pej xeem kuj tau tuag. Ces ib tug lam rau ib tug has tas ib tug thaab ib tug ua ntej, ces tsis muaj leej twg paub has tas qhov xwm txheej ntawd tshwm sim le caag, tab sis pem coob coob cov tuab neeg tau tuag ntawd no ces kuj yog India cov, yog cov raug pluj raug tuag ntau dlua le Pakistan. Ces tam sim nuav tej nuav yeej has tsis sib hum xeeb nyob rua huv lub teb chaws, nyob rua huv lub teb chaws India hlo le os. Nyob rua hnub Friday taag lug kag lawm hab lug ces kuj yog Taliban kuj tau lug moog nce peb lub khaib thab ham nyob rua Afghanistan na. Nyob cov Taliban yeej tua tau yaam muaj ceem kawg nkaus, ces puab ob tog tuab neeg kuj muaj kev pluj kev tuag ntau kawg nkaus nyob rau Afghanistan. Lub caij no lub caij nplooj ntoo hlav suv suv ces cov nav thab ham nav tab ntawm nuav puab yeej tau tshaj tawm has tas puab yuav txeeb kom tau ntau ntau thaj chaw le Kandahar lug lug moog tuag ntau thaj chaw mas puab tuag peb lub khaib ntawm nuav. Ces kuj muaj kev pem sij kawg nkaus le Taliban hab. Kuv khav khav tas Taliban yog tus muaj yeej nyob rau zag ntawm nuav hab no. Kuv tsis paub has tas leej twg yog tus yeej leej twg yog tus tau. Ok, koom haum UN, lub Moob koom haum UN kuj tau txhawj xeeb txug los yog has xab phab Europe kuj tau txhawj xeeb txug has tas Amelikas tseem tawm ntawm lub teb chaws Iran txuj kev xeem xam nyas lawm los tsis ua li caag, yuav tsum yog has tas koom haum Iran ntawd yuav tsum tau noog lug no, yuav tsum tau noog lug. Yog koom haum Iran ntawd noog lug lawm los koom haum UN puab yuav tsis txav lag luam ntawm Iran. Tab sis yog koom haum lub teb chaws Iran ntawd tsis noog lug no ces puab yeej yuav moog lawv le lub teb chaws Amelikas hab. Ces saib nyob ntawm Iran xwb no. Yog Iran tsis tsum tseg txuj kev ua nuclear, ua foob pob, ua ballistic missile tej ntawm nuav no ces puab koom haum EU los mus koom haum UN yuav yuam tsis tau, hab yuav cia li yuav tau txwv txav lag luam. Ces yog Amelikas txwv txav lag luam los yog has tas Iran yeej tau noog lug tag no ces tej caag los ntau lub teb chaws yuav tsis txwv txav lag luam ntawm lub teb chaws Iran. Xov xwm kuv has li ntawm nuav txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm New Zealand na, New Zealand ces tam sim no cov txwm txheej ntawm New Zealand hab Palestine ces hnub vas xaum vas thiv no ces tug zug kuj ntaug zog rau qhov cov tuab neeg raug mob 2000 tug, tuag tshaaj lawm puas tawm leej lawm. Txij li yav tas hu tau tshaaj tawm tuaj moog has tas leej twg tus twg lam tsoo ntsa la kaab puas kag tuaj lawm ces kawg tua xwb, tus twg yuam txuj cai cas la lam nce ntsa la kaab es tuaj moog rua saab ntawm Israel no ces Israel yeej yuav tsis tseg hlo li. Cov Palestine no kws Abu Abbas kws yog tus thawj coj nyob ntawm Palestine kuj tau nqua hu kom cov Muslim ntawm nuav yuav tsum tau ua ib paab ib pawg lug moog tiv thaiv rua hov pub tsis txaus sab rau qhov Amelikas tau tshaaj tawm tau lub 5 hlis ntuj vas thib 14 tag lug es tau ncaig lub xab thuj tom Tel Aviv lug moog nyob rua huv Yeluxalees. Ces qhov nuav mas ua rua mob puab sab heev hab ua li nuav ces tsuv rog yeej yuav tsum tshwm sim nyob rua saab ntawm Middle East xwb xwb li no, tab sis tseem has npaum li cas los zoo nkaus li tsis moog tsis lug. Ces muaj ntau ntau lub teb chaws kuj tau tshaaj tawm li ntawd nuav tawm tuaj moog xws li Guatemala lauj, Thaco lauj, lug moog Andorra lauj, Marshall Island lauj, Nauru lauj, cov teb chaws ntawd nuav puab tau tshaaj tawm has tas puab yuav ntshai puab lub xab tas thuj tom Tel Aviv lug moog nyob rua huv lub Yeluxalees tuab yaam nkaus hab no mas hab yam rua ua rua Abu Abbas mas chim sab kawg nkaus hab cov Palestine has tas tam sim no nplaj teb lug moog recognize lawm has tas ntshe Yeluxalees yeej yuav poob moog rua New Zealand tag tag li tom qaab kws Donald Trump puab tau ntsaig tawm tuaj lawm tag tag li lauj. Rua lub caij nyoog ntawd Askiv, Suav lug moog rua Saudi Arabia puab kuj tau txhawb nqa lub ntawd tswv yim li ntawd hab, tab sis puab kuj tau tsis tau tshaaj tawm tuaj moog has tas puab yuav ntsaig puab lub xab tas thuj lug moog nyob rua huv Yeluxalees li. Ces tsuas muaj ntau lub teb chaws puab kuj tau lug moog txhawb nqa lub no tswv yim kws Amelikas tau ntsaig lug moog nyob rua huv Yeluxalees lauj. Ces tam sim nuav mas nchaav le nchaav xwb, leej twg los Amelikas ua ua ntej lawm ces puab tsis muaj leej twg muaj peev xwm ces yuav tsum tog kom lwm leej lwm tus ua hab no los mas es puab txhaj le yuav lug moog ua tau. Qhov xov xwm no ces thawj tsa nyob rua huv lub koom haum CIA ces kuj xaiv tau ib tug quas puj lug moog ua tus thawj coj nyob rua huv, nyob rua keeb kwm yeej tsis muaj hlo li na. Cov no ces kuv twb muab tshaaj tawm ua ntu quas zus lug lawm hab ces kuv yuav tsis moog more detail. Ces nyob rua hnub nuav ces xov xwm twb muaj li nuav xwb, kuv kuj yog tsis khoom hlo li hab, kuv yuav muab tso tseg li nuav, kuv rua nyob ntawm nuav koom mej suav qhov dlawm hab es tso rua koj lauj.